Tanasa makabantay to'y ayan ko. Ay, sapay ko ma. Ta sa anak amapaay, ket mabirukak ida. Ha? Adda umasidag kanyak. Sino ka? Apay anay sarong ka dito'y ayan mi? Siyak ni Rafael. Ket agbirbiro kak iti makatulong kanyak. Anya tulong ti sapsapulan. May saak nga anak ti biktima ti mananggundaway a tao. Nabalod ti amak. Ket ingkaro na iti pagbaludan ti saan namot abasol. Ket binaybayan da iti pagbaludan. Aging gaapimusay. Isu ti isapsapulak iti hustisya. Anya? Patsenda ko ma. Ket sapay la ko matatulungan dak. Sigurado ka? Amangan met, no al-alilawan naklain. Pangaasiyo ko ma. Diyo ko maipaturong kanyak ti paltogyo. Pudno amin nga ibagbagak. Talaga kayat ko ti agibalas para iti amak. Nukas tangarod, sumurot ka kada kami. Ha? Surutan na kami. Di ka agbutang. Ipanaknak mo apod no ti bagbagam. Kan ipakitam at talaga adisidido ka iti kayat mo ang mapasama. Ay, nasakit ti riknak. Makakit kita iti mapaspasamak dito lugar tayaw. Ngamawan mo ti maaramidan tayaw. Wan nga rod kabsat. Mabutag pa yan dagiti kakadwa tayo ama panijay umaga. Wan taam kenda nga mga nuwad ti masalaw da ijay. Saan da magkit di basta-basta mangdagran no saan tayo idakon kontraan. Di tayo amaw no anyamanan ti sumaro no apang panunutan da. Ay, wan nga rod kabsat. Iso nga agridam tayo lata. Nasaysaya at siguro, no bagaan tayo dagiti kailyan tayo. Tapno ka na yung damot nga agsagana. Huwan kabsat. Nasaysaya at no agtatarit nung tayaw. Tapno pagsasaritaan tayaw, tinaskan nga aramiden tayaw. Kantap no agbibinan tayaw. Wan, kabsat. Nakita mong ti klase ti panagbiag dito'y bantay, Rafael. Sigurado ka kadi akayat mo ti makikapeng kada kami? Wen manang. Awan pa nagbabawik. Sigurado ka? Iti day ta akinaubing mo. Kayat mo ti kastoy a klase ti panagbiag? Wen manang. Gapot kayat ko nga ipatungpal ti planok. Adda na dagsan ang makagapo. Isu binirok ko ti grupo yo. Tapno makikapengak. Ngam saan asinsinan ti biag dito'y Rafael? Ado ti rigat ang malak-amam. Amok day tamanang. Naibaga ni kaig me day ta. Sakbay nga ingkuyog nak dito'y hideout yo. Ngam ipasigurado akabalak ti amin. Gapot kayat ko nga ikan iti hustisya ti amak. Anya? Atidog asalay sayon manang. Ngam no desidido ka amangam mo. Isalaysay ko kan ka. Sige, ading ko. Nakasagana ak adungag iti ibagam. Kasladya akong kabalan. Kumakder ka dita, Rafael. Darupan na ka. Ipakita makabalam. Wen kaig me. Kurang pa'y, Rafael. Nakapsot ti danog mo. Kansan laad danog tinaskan a masursurom. Amin a klase ti self-defense. Wen kaig me. Wanya, kabalam ka di pa'y, wano ituloy tamanan entun malam. Ituloy tayo tun malam kaig me. Nasakit ibagbagi ka. Kaya't ko pa iti agina na. O sige, agina na ka pa Rafael. Tapno adaman ipigsam, into naging sayo ta, inton malam.
Nay, inaladam mo't ti aglawlaw ti kalapaw mao kabsat iska. Ay, huwan man kabsat punso. Barang saan nga umalatiw dagiti agaala iti tarakan. Huwag nga agpaiso, kabsat. Ay, nagrigat matang ti kasasaad tayo. Huwan nga ron kabsat. Ngamkas itin akunak. Anusan tayo latan ti kastoy. Tinapatag, di damang dangran. Huwag kabsat. Day tamat laang ti kunak. Iso akunak, nga oray baybayan tayo lataydan. Tawan mutla ang tigaway tayo kadakwada. No kumataado tayo, mabalin siguro. Kung narigat mo't nagpatulong tayo iti kapulisan, tawan mo't maitudo tayo. Uwan kabsat. Kung nagpatulong tayo mo't ide. Ano? Nabaybayan laang. Day tangarod kat. Iso akas laawanan ti ganas kong agdawdawat iti tulaw. Apa yan, Rafael? Addarik na. Nasakit ti magbagik manang. Sigurado aga po iti panagsanayo day ta iti panakirangat ading ko. Uwan manang. Napigsang amin ti danog ni Kaigme. Nga oray lumakayan. Wan ading ko. Ado ti kabailan ni Kaigme nga oray lumakayan. Kan ado ti amuna. Iso asaan ang maalilaw dagiti kalaban. Kasta ka di manang. Wan ading ko. Ngam, naanos ka di ni Kaigme? Wan, ngam di na kayat ti makonkontra. Noan niya timbagana, nasken amatumpay. Ha? Wan ading ko. Isungagan anad ka. Uwan manang. Ngam na siya kila amaysa. Itatana sa papay. Agpanunot ka no talaga akayat mo ti makigrupo kada kami. Tanarigat ti makarukat dito eh. No talaga anak ikapangkan. Agyaman iti pang magbagayo manang. Ngam nakapangedeng akon. Kumapeng kada kayo. Alangarad adin ko. Ket sapay kuma tamaano samti amin dito eh. Apay ngay akas to'y matal. Ha, apay ka day, kabsat punso. Awan matgaya man ti maapit tayaw. Pinuros da amin ang abo nga dagiti mulak anatang. Huwan nga agpaiso. Awan mo't ti makita nga uray may sabo nga dagiti karabasa. Kun nagbase ti nagbati abo nga dagiti tarong. Sigurado ang dagiti manan grupo ti tulisan tinagpuros. Iso nga awan apulos tinagbate. Ay talaga nga ibusan dati pasensya tayo. Un nga raw kapsat. Gungundawayan da tayaw na. Gaputa amuda nga awan gaway tayaw. Huwan nga rod kapsat. Kat anyang arudan nga ay. Agawid tayo ka din. Awan mo't laang maapit tayo. Ay, uwenen Ay, mabiit man laang kapsat. Hintaman kita ang ti fish pond ko. Ang mga nunang baniit da pa yan kadagiti tilapia. Ayuwan nga agpaiso kamsat. Umaykad, mapanda kitaan. Makapaladingit matday tapasang maktatang. Ay, uwan nga raw danak ko. Nung ata agpatulong tayo iti kapulisan. Inaramid tayo matday tahan idi pay laeng. Ngam, ada ka di napasamak, anak ko. Awan. Ha? Kanarigat, anak ko. Saan abasta-basta. Nang nangruna, tagitay ammo, no asinaw tituduan tayaw. Ngam tatang, kakaasi tayon. Ar-aramidon dalatan ti kayat na kada tayo. Kas itinakunak, anak ko. Napatpatag tibiyag tayaw, ngam dagiti tarakan tayaw. Ha? Uwan, anak ko. Tinapatag, di da tayo dangran. Rafael, adayo tinakaiturungan ti imatang mo.
Kwa, manang? Ay naading ko, ibagam kadilatan kanya. Amangan no matulungan ka. Amok, adda makagapo no apay akas na ka. Pampanunutak lang ni Nana Lourdes. Ha? Wan manang. Jak tinungpal ti karikan kwa nang agsingsing petak. Kan ingkarikan kwa nang agsubliak. Amok nga urayan na ti panagsublik. Anya? Ingkarikan kwa nang agsubliak. Apaman ama ipatungpal ko ti planok. Ngam. Jak amo no kaano. Kan di na amo. At ipanagibales ko gayam ti plan-planwak. Idi pimanawak iti lugar mi. Maawatan ka ading ko. Kasta akmat iti. Aglalaok ti marikrik na. Ngam iti panaglabas ti aldaw kantawan. Diyak na pupuutan. Aging gaan na irwama kon ditoy. Kasta ka di, manang? Wan, ading ko. Basta ti kanayon ko nga ibaga. Agan-anos ka, taaddakan ditoy. Luning-neng, anak ko! Rumwarta dito'y balaya. Apa yung tatang? Maururam ti bantay. Katamangan numakadanon dito'y. Kumaykan! Anya? Ala, rumwartaan, anak ko. Uwan tatang! Mabit lang, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamapanak ijay balay dananam nga iska. Kasla nakadanon ijay ti uram. Ha? Uwan nga agpaiso tatang! Sige, anak ko. Agbati ka pa dito'y. Tamangan niya ti mapasama ka ni nanam nga iska. Nasaya at nakarwar ka iti kalapaw mahukab sat iska. Kunaklakit din noon yan tinapasamakan ka. Ay na, awanan kabsat. Nauram ti kalkalapaw ko. Kasanuak pa yun ita. Di mon panunutan ti kalapaw mahukab sat. Tinapatag kat nakapanaw ka ijay. Ngam kasanuak pa yun ita. Pangalaak nga iti kagawaak. Kan kasano amang rugiak manan. Saan aday ta ti pagparikutam kabsat iska. Agtitinulong tayo. Tapno addamanan pagyanam. Ay, kabsat punso. Ala, kabsat. Mapanta pa ijay balay. Barang saan anakadanon ijay ti uram. Awanan, nauraman ti bantay. Tinasakit. Nairaman pa'y ti kalapaw dagiti kakailyan tayo. Ay, huwag nga rin malasang ko. Parikot ko nga rin ti kalapaw ko. Kasanuak pa'y itaan. Ala, di ka nagladingit, nana. Ano sa nyo pa'y laang ti makipagyan kada kami ita? Tawan pa'y pagyanan nyo. Ay, huwag na malasang ko. Katagyaman ak unay kada kayo. Unay mo't ngaminan dagita at tao. Talagang awan sir-serbida. Awan anda iti asi. San abali balasang ko. Tinapatag. Si bibiyagak pa'y laang. Uwan nana. Daita tinapatag. San abali. Taamin anapukaw kada tayo iti pan nakauram ti bantay. Kat masukatan tumat laang. Kastoy ti biyag ditoy, Rafael. Urag lemlemang tayo. At dalatamat panawan tayo nga agragsa. Wan ngagpaiso, kaig me. Husto mat kit di Tapno mapadasan tayo mat agragsak. Wan, Rafael. No adda maparte, adda. Isong agraragsak tayo mat sagpaminsan. Wan, kaig me. Ala. Dito'y kayo pa'y. Tamapan ko kitaan, dagiti agi pulpulpog, iti kalding. Wan, kaig me. Anya ngay tirik nam ita ading ko. Naragsak ka kadi iti pan nakauram ti bantay. Wan manang. Pag nakman dagiti tao nga awanan asi.
Agiaman ak unay, gapu iti panang pasangbayo kanya, kabayatan ti kaawan ti kalapaw ko, kabsat. Awan anyaman na, kabsat iska. Agkakalugaran tayo, iswarong banglaang nga agtitinulong tayo. Huwag mo't kit di Ay, nalagan tirik na kita. Gapu tada simbang bayak akalapaw. Huwan kabsat. Katsapay kuma, tasaan na maulit pa'y tinapasamak. Huwag nga rod, dakil aperwisyo kada tayo tinapasamak. Huwan kabsat. Katipagyamanan tayo, katsibibiyag tayo pa'y laang. Madudog ti puso kamangkit kita iti bantay anauram tatang. Uray asino anak ko. Saan ang maragsakan iti napasamak? Mainayon pa'y dagiti nauram at tarakan kan mula tayo. Ay, di tay amaw. No nauram, wano inalada, anak ko. Nagadalak kumalaangan iti kinapulis. Tapno adda maaramidak kadagita mapaspasama. Anya? Nakapagdesisyon akong tatang. Agpasentro ak inton bigat. Tamapanak agpatulong kadagiti nasken a pagpatulungan. Anya? Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Malapdan nga ta ni Tata Punso ni Luningning nga agkidaw iti tulong. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti makalawas a serye tayo ita anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, nakikapan ni Rafael kadagiti rebelde. Insuro da ito'y ang makirangat, aging gaan adal na. Makariknamat iti iliw iti nang ipatagkan kwa na, anin Nana Lourdes. Ngam binagaan ni Ella, ang mairwang tumutlaan da ito'y. Iti may sang aldaw, nauram ti bantay, kat nauram amin ataraken kan mula da. Iso ang nakapagdesisyon ni Luningning, nga agpatulong kadagiti pan nakabagiti lintag. Itagagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Awanan ti makalapad kanyak tatang. Talaga nga agkamang akon kadagiti kapulisan. Ngam anak ko, ang mga nuad-adda apare ko ti ipaay na dayta nga aramidem. Kan may sa, amom ka day ti pagkamkamangam. Ha? Anak ko, saan asinsinan akalaban dagiti rebelde? Kasapulan ti umno panagsagana. Isu apang nga asim kuma, di ka agdardarasudos. Alam, uwanan tatang. Agyaman ak no kasta anak ko. Maawatan nak kuma. Tadyak mat kayat ang maisagmak ka. Sapay la kuma. Tama kapag panunutin dagiti tattao anang ipabalod iti day di amak. No makita dan anauram ti bantay. Ken no makita da nga awanan dagiti taraken ken dagiti mula da. Wan nga rod ating ko. Ngam sigurado, agladingit to dagichay. Kurang pa'y dayta analakam da. No ikumpara iti nalakam dagiti inosente at tao, anaparigat da. Sa bagay matkiti, ngam insapasap mong tiguram ating ko. Hustulaan dayta, tapno agnakam damat. Talaga anak nun ka iti sakit tinakam ha. Wan manang, gapot adyak malipatan tinapasamak iti amak.
Maawatan ka, ading ko. Ngam sapay la kumatadumtan to ti aldaw ang mapunas amin asakit tinakam mo. Kat agtal namat ti panunot mo. Sapay ko manang. Ngem panagkunak. Salama pasamak dayta. Inton magunod kon ti hustisya akal kalikagumak. Tatang, sigurado kayo kadi anak kapanawan dagiti kalaban nyo. Wan, anak ko. Nga magtalinad kayo pailaang dito'y naglamangan nyo. Tamangan no adada pailaang kita nga agbasak-basak. Tatang, Rumar kami, anak ko. Tagpaliiw kami. Narigatin ti agtaltalaklatan. agad-anad kayo kumatatang. Amangan no maisagmak kayo. Di na kami pakadanagan, anak ko. Adumikit di dagiti kakadwak. Handa kayo ti rumbang nga aganad. Iso adi kay rumrumwar. Uwan, tatang. Bilinam dagiti kakadwam. Taure nagtalnan ti aglawlaw. Saan tayo maammo? No adda pailaang dagiti kalaban iti aglawlaw. Uwan, tatang. Ado tinadangran kada kayo kakadwa. Naskan nga agpaimbag kayo. Tasublian tayo dagiti nakalaban tayo. Wan, kaig mi. Uray si ka, Rafael. Panagkunakat saan pa'y nga umdas ti kabaalam iti panakiranga. Tamaysa ka kadagiti nadangran. Wan nga rod, kaig mi. Agpapigsa kayo amin. Tarumaot tayon tumanan. Kaig mi. Agsupli tayo kadi adagos ijay. Saan pa'y, Rafael? Napudot tayo pa'y lang iti dayjay a lugar. Amok, asagsaganaan dati pa nagsubli tayo. Ha? Kan maysa. Amok nga do ti kabalan ti leader da. Iso naabak tayo. Ngayon patsak, makabawi tayong tumatlain. Saan tayo ngamin na nakasagana iti husto, kan saan tayo aninamnama, alumabanda. Tatang, kabaulan nyo mo't gayam aparmo kan dagiti kalaban. Narigat ti basta agtaltalaklatan iti kabaalan, anak ko. Kan maysa, di tay ammo, no nairanranalaang anabaalan mi ida. Tatang, Kan maysa, amangan no basit da aring maot. Isungawan ti gaway da. sa bagay mo't ket di Kabaalan mi nga agpayso ida, anak ko. Ngamawan mat tinatay kadakwada. Isu anak ko na, anapig salat ti persa, ti grupo da. Balsen tayo, dagiti taga San Nicolas. Ikaro dati panangdangran da kadagiti kakadwa tayo ite. Nakasagana kayo kadin. Jak kayat, nga dumanen ti madangran kada tayo. Isuanas kan, nga agalibtak kayo. Magudwa ti grupo. Kat sika, Rafael. Sika ti mangidaulo iti maysa grupo. Sakmat iti maysa. Kabaalam ka din, Rafael? Wan, kaig mi. Saan akas karina ti agbalin amang idaulo kadagiti kakadwa ading ko. Isungagan anad ka iti iraraot nyo. Wan manang. Agyaman ak unay. Diya ka mo na sumurot kami wano saan. Iso abilbilinan ka. Si putam anaimbag ti garaw mo ijay. Wan manang. Agyaman ak iti panangisakit mo kanyak. Imbilang kan kaskapsat ko ading ko. Iso adyak kayat ama isagmak ka. Kasta akmat manang. Diyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Gapot hanalag antiriknakan ka. Isungagan anad ka kumamat, manang. Wan ading ko. Sikati nakarikna ak iti pamatag timay sa akabsat. Isu asapay la kuma. Tadi ka agbalbaliw kanyak, manang. Dahito yan ti ibagbaga kapsat iska. Nasken nga agridam kuma dagiti umilay.
Tapno kanayon tayo nakasagana. Huwag garot kabsat. Di tayo napakpakadaan. Rimaut damanan. Ay, Adumanan di inala datarakan tayo. Ngam di nasakit. At dadagiti umili anadangran. talaga asanda nga agsarsardang. Diyak amuno apay akas tao ya. Amangan no kayat da sa kupan ti San Nicolas. Nalabit akas ta, kabsat. Hanggang saan ang mabalin. Di tayo itulog. Iso nga ilaban tayo, tikarbangan tayo. Ado ka talaga tinadangnan dito eh. Saan asinsinan ti enkwentro idirabi eh. Wan nga rodlo ningning. Sige, tumulong ta mga sikaso kadakwada. Taiso laang ti amok ama itulong tayo kadakwada. Ngama, agamakag. Ang mga no adarapi lang dito yung aglamlamang. Saan mo't siguro, Rowena? Ay, na yan ti kastoy. Makapaladingit. Ngam, awan ti mabalin tayo. Ayos, nagbaligi tayo! Nagbaligi tayo, kakadwa. Saan tayo anapaay? Nabalan tayo ida. Gapuday ta iti kinalaingyo amakirangat. Jak impagarop ngagbaligi tayo, kaigme. Takasla aduda, idi madama tirangan. Uray aduda. Saan da tayo akabaalan? Sa bagay matkit di kaigme. Day tayo ibagbagak anaskan nga agsanay tayo anaimbag. Tapno mabaalan tayo amin. Dagiti makainkwentro tayo. Wen ngagpaiso, kaigme. Nasken nga aginsayo tayo lata. Tapno ad dapay alumaing tayo. Wen, Rafael. Saan tayo amapnak? Iti kabaalan tayo lang. Wen, kaigme. Kat agyaman na kiti panangisuruyo kada kami. Ala, aginsayo kalata, Rafael. Tasigan to ti sumublat kanyak, iti pwesto. Nagmayat nagpaangin dito'y pagtugtugawam ading ko. Wen manang. Iso adito iti pagtugtugawa no kasta ajak makaturog. Apay di ka pa'y lamapan maturog. Rabiin Saan pa makaturog, manang? Adda nga min pampanunutek. Anya man yan dayta. Ti masakbayan. Anya nga tatigasat nga agururay kada tayo. Agnanayon ka di natalgad tayo dito eh. Saan da tayo nga ta atiliwan dagiti pan nakabagi tilinteng? Diyak ka mo ating ko. Diyak masungbatan day ta asaludsod mo. Ngamsapay ko ma. Taag na nayon anatalgad tayo dito eh. Rafael, amukon no asino ti dadaulo ijay San Nicolas. Ha? Dengge manaimbag ti ibilin ko. Ingkay alukuyan day jay alakay amang ibingay kadagiti sa Nikuana. Ado ka diti sa nikwaday di alakay, kaigme? Wan, iso adumawat tayo kan kuana. Ngam kasano no di na kayat. Padasan niyo pa'y akasarita, Rafael. No saan nga umanugot, mang panunot tayo iti sa bali awagas. Wen, kaigme. Uret bati kayo pa'y laang titi kalapaw tatang. Siyak laang ang timapan ijay uma, no saan anasaya at tirik nayo. Sigurado ka kade, anak ko. Uwan tatang, kabaalak. Ala, uwan man nga rod. Tanay, kasla sa bali at talaga tirik na ka. Iso nga rod nga ginana kayo pa'y laang. Tanarigat matlaang no pilitan nyo ti bagayong agtrabaho. Wen, anak ko. Kahit uray dyan nalagaan laang at trabaho ti aramidem ijay uma. Uwan tatang, agiru utak laang. Kan ilipas ko ti panagmulak iti laya. Adapay ngamin dyan saan ko na imulay di kalman. Ala, wen na anak ko.
Kat aganad ka kandi ka unay agpakarabi Uwan tatang. Nakasagana kayo ka din, Rafael. Wan, kaigme. Alangarod. Intayo danunen day jay alakay ijay umana. Wan, kaigme. Laglagi pem dagiti imbilin ko. Tulungan na ka mga lukoy kan kuana. Wan, kaigme. Alukuyin tayo. Tano at daibingay na. Datayo matlaang timairanon. Wan, kaigme. Apay nga intulok mo nila ang luningning ti mapan ijay umayaw kabsat punso. Saan nabale, kabsat? Agawid to matlaadagos. Anya nga minaya ti mapan naaramidan ijay. Mapan na kano ilepas ti panagmulan Kuyug ko nga madimat nga mintiriknak. Ay, madanag anak para kan iluningning. Sapay babae. Saan aman ti anak ko, kabsat? Saan nabale? Ta sumuro takto inton aldaw. No sumaya at tiriknak. Ay, di mo ipilit kabsat punso. Mga no kumarumot day tarikrik naam. Saan abale? Siya kunti mapan ijay umayo. Siya kunti mapan mangkita kan iluningning. Alaman nga raw kabsat. Kat agyaman akuna Kaigme. Kaslag may samat ti tao ijay papanantayo nga uma. Wan nagpaiso, Rafael. Agtuloy tayo kadipay, kaigme. Wan. Amanga no isuday ta jay lakay. Wan, kaigme. Tapno saan amasayang ti umay tayo dito Ala. Abungutan yo anaimbag dagitaro pa yo. Tapno saan da tayo amabigbeg. Wan, kaigme. Agyaman na. Nalpas matlaangan ti panagmulak. Agawid ako tayo nakitaan ni tatang. Naimbag nga oras mo. Sino da gito Naimbag nga oras mo, kunak. Di ka madanagan. Tadida kan anuan. Naimbag nga oras yo. Sino kayo kadi? Sa dino ti ayan ti amam. Apay kadi? Kan, anya ti masapul yung kada kami iti amak. Anya pay, ti sumaruno mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kan itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, agpatulong kuma iti kapulisan ni Luningning, ngam linapdan ti amana. Dimtang matial daw ang nagrarangat dagiti rebelde kan dagiti tagasan ni Kulas. Kat ado tinadangran kadagiti grupo da kaibme. Isuan na lagi dati agibalas. Iti may sangal daw at daim masidag kan niluningning iti umada. Ita papagayam. Denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ana paulwan. Karsel. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sino kayo? Kan apay anak kaabungot kayo? Sa dino ti ayan ti amam. Diyak amo. No kasta. Ibagami ti amam, ta ibingayan na kami iti sanikwana. Anya? No di na kayat, at da mapasamak kan kuwana asaan anasaya. Sino kayo kadi? Kan apay daw dawatan nyo ti sanikwa ti amak?
Sana naras ka na maamuam na sino kami. Ala, agawid kan, kat sumurot kami kan ka, ijay balay nyo. Amo ka dagiti tulisan man ang dagijay, tatang. Kat, hanya tinaramid da kan ka. Awan mo't kit di, tatang. Ngam, imbagada nga ibagak kano kada kayo. Nga ibingayan nyo kano ida iti sanikwayo. Anya? Wan, tatang. Itala ang amakitak day di alakay. Panagkunak, iso day di pangulo da. Nalabit nga iso, anak ko. Nakariknak iti panagbutang itay, tatang. Ngam, inturturod ko tinakisarita kadakwada. Imbag man, tadida kainan anaw. Saan mo't ket di, tatang? Ngam, iso day di kunada. Ibingayam ka no ida iti sanikwam. No di mo kayat nga dadaka sa mapasamakan ka. Talaga saan da nga agsarsardang. Ngambayam, tasyak to ti makisango kadakwada. Agan-anad kayo, tatang. Taditay amo no anya ti adday ti panunot da. Kan saan tayong amo no anya ti plano da. Anya ti makunayo kakadwa. Nung atarautan tayo ti San Nicolas. Nakasagana kayo kadin? Wan, Pangulo. Nukas tangarod. Rumaot tayo inton rabii. Mabiit lang ang kakadwa. Denggan nyo kumapay ti singasing ko. Ala. Ibagam no anyamat ti kapanunutam. Ela. Panagkunakit saan nga umdas ti panagsagana tayo arumaot. Aguray tayo kumapay iti umno a panawan. Anya ti makunayo kakadwa. No siya klamay sa panagkunak ket talaga akurang pa iti panagsagana tayo. Saan pa'y nga umdas dagiti armas tayo? Day tapay ti maysa. Iso ano mabalin? Saan tayo kumapay arumaot, Pangulo? Ken may sa, awan pa iti umno arason, tapno rumaot tayo. Iso nga umayo nak iti singasing ni Manang Ela. Agyaman ang kakadwa, tadimngag kayo iti singasing ko. Kaigme, mabalin ka diti agdamag. Anya dayta, Rafael. No diyo tagidaksen, mabalin ka di amamuan, no apay akaslan na dagsen ti darayo, iti lakay adaw-dawatan tayo iti sanikwa. Talaga nadagsen ti riknaken kwa na Rafael. Gaputamok nga iso ti commander dagiti soldado a nakaengkwentro mi idi. No kasta, adda nakaengkwentro yu idi a soldado, kaigme? Wan, Rafael. Nga malas dalang gaputadidak na parmek idi. Ngam, apay ang nakaengkwentro yu ida, kaigme? Gaputari naot mi idi ti maysa nga ili. Adi mi magustuhan ti paganurutan da. Kahit nakakaasi dagiti pamilya mi amarigrigat. Isuan na panunot milangan ti lumaban. Kaigme? Siyak lang ti nakalasat. Isuan naglimengak iti adayo a lugar. Agingga ang nakabiro kak iti kabarbaro a grupo. Agingga nakadano nak ditoy, kahit naamwa ka ditoy gayam nga ili, ti ayan dayjay apunso. Ngam, apay adiyo pinarmak adagos, kaigme? Gaputa kayat ko aparigatan pa'y nga umuna. Tapno marik na matirigat nga impalakam na kada kami. Kastagayam ti makagapo, kaigme? Ita, maawatakon. Wan, Rafael. Amin nga adda ditoy kat addaan nalidam anapalabas. Kahit makilablaban da,
para iti masakbayan. Nakarecoveran ti bantay ang nauram idi Rowena. Mayat manan ti tubo dagiti kay kayo kan ruot. Mabalin manan apang ipasturan kadagiti tarakan tayo adingwan. Wan nga rod. Nakaayat apoy buyaan. Sakat nagado ti tumatayam. Wan nga rod. Kastoy kumalaangan ti biyag tayo. Makarecover tayon iti saam kan sipngat ang mapaspasamak dito'y ili tayo. Ay, jak amo no kaanong agpatingga ti kastoy. Kasla saanan ngagpatingga ti kastoy apasamak iti biyag tayo. Agnanayon siguro akastoyan. Di tayo mapukawan iti namnama luningning. Adan tulat taa, masirayan tayon to tilawag. Jak amo Rowena. Jak amo no anya ti masakbayan nga agur-uray para iti ili ti San Nicolas. Rafael, sumurot ka kadagiti kakadwa tayo amapa ni San Nicolas. Wen, kaigme. Ingka alukuyan ni Punso amang ibingay iti San Nicuana. Kahit no di na kaya pangtaan yumanan. Ha? Alain tayo kumaamin na San Nicuana, sakbay apagtalnaen tayo. Kaigme? Katkas itinakunak iti, inot abalsen tayo ida. Tapno marik na damat tiriga taan narik nami iti. Kat iraman tayo ti San Nicolas, tanwag baligi tayo. Datayon ti sumublat nga agyan ni Jay. Wen, kaigme. Tapno sumaya at mati panagbiag tayo ijay. Naku namon, Rafael. Isungay pamuspusan tayo ti amin. Tapno maagaw tayo ti San Nicolas. Anya ka di ti masapul yaw. Tata, imay kami dito eh. Tapno makisao kada kayo itinalapat. Maipapan iti anya. May papaniti ka na yun nga ibagadag iti kakadwami. Amang ibingay kayo iti San Nicuaya. No diyo kayat nga dati saan ang nasayat ang mapasamak kada kayo. Ladingitag barok. Ngamawan ti adu San Nicuak. Isong maawan ti maibingay ko kada kayo. Anya? Umanay laeng nga pangalaan mi iti kanan may iti anak ko. Ti suksukayan mi adaga. Isu apang nga asiyaw. Tasar dengan na kami kuman ariribukan. Anya? No kayat yaw. Ukudan yu laangan ti may sa atarakan ko akaldeng. Kanmang puros kayo iti bunga dagiti mulak a prutas. Ta isulaang ti mabalin ko nga ibingay kada kayaw. Ala, idanon mi iti pangulo mi tinaybagayo. Ket agyaman kami iti itedyo kada kami. Agyamanak. Ket namnamaag adi na kami kumanriribukan. Umanay mat kumanda ito, pa nagsasarita tayo. Kasla kayat ko abukawan dagiti ng panijay balay mi iti kalman, Rowena. Apay ka di. Agasam. Imay damanan inanlukoy ni tatang amang ibingay iti San Nicuana. Anya? Talaga amaruruda kon Rowena. Nagtantana nga klaang. Gaputa agamakak. Amangan no pagaramidan da kami ti dakers. Kat, anya ti ko na ni Tata Punso. Kinuna na anak kurapay kami laang. Kat awan ti maibingay na kadakwada. Ngam agpilit dalata. Anya? Inukod da pa'y ti may sa akalding mi. Kan nagpuros da kadagiti prutas. Ay, nalabos da talaga. Ngam saan laada kayo ti pakapaspasamakan dagita. Amin tayo. Ngam, kasla ni Tata Punso ti kanayon da maranaan. Diyak nga rod amo. Diyak amo no mairanran na lang. Wano talaga agagagaraan da. Ay. Ngam, amo, ada nadlaw ko. Diyay may sa kadwada. Kasla ubing pay. Kan nagtaar. Singkit ti matana. Iso tinadlaw ko adagos.
Gaputa nakaabungot da. Kat ti matada laang ti makit kita. Anya? Juan, Jack ilibak. Sabali tinariknak kan kuana. Ha? Uy, laglagi pam Saan tayo nga am mo dagi jayat at tao? Juan, amot day taruwena. Ibagbagak laang mutkan ka tinariknak. Talaga siguro aranget ti kayat dayjay alakay. Talaga amat ngayon baga nang awan ka no ti maibingay na, kaigme. Nung at rautan tayo latan. Saan pa'y, Rafael? Tapno malakam namat ti rigat. Da kayo ti makamo, kaigme. Basta di tay idainggaan nga alukuyan. No kasapula na butbut ngen tayo ida, aramidan tayo. Juan, kaigme. Iso at tulungan nak, Rafael. Tapno agbalegi tayo. Namnamaam day ta, kaigme. Naimbag nga orasyo, tata. Da kayo manang. Juan, tata. Tao may manan damagan. No addan mabalin nyo nga itad kada kami. Kas iti na ibagak ide kada kayaw. Nakurapay kami laang. Kat awan ti maitid ko kada kayaw. Tanakurapay kami laang. Kas makita yung mat. Kalkalapaw laang ti pagigyanan me. Agpili kayo, tata. Mangtid kayo. When no adadakas ang mapasamak kada kayo. Uray anya pa'y ti ibagbagayaw. Awan ti maitid ko kada kayaw. No kaya't yaw. Tilaangan biyag ko ti alaan yaw. Tapnumak nagkayaw. Kabsat istong. No adaman bilang saan anasaya at mapasamak kanyak. Di yu kumabaybay anti anak ko. Anya? Wen, kabsat istong. Da kayo lang tinamnamaag amang kita kenkwana. Tauray balasa ngayon. Kasapulan na lata ti mangkit kita kenkwana nukas pangarigan. Ay, si kamet kabsat punso. Anya ka din day ta asasawam. Di tay ammo ti masakbayan. Wano ti masungad nga aldaw, kabsat. Isu akayat ko nga ibilin ti anak ko kada kayo. Bayat anasapa pa'y. Mala, uwan kabsat. Hanggang di ka kumagsaw iti kasta. Tawan ti dakas sa mapasamak ken ka. Agyamanak, kabsat istaw. Aniya? Kasta manan timbagaday di alakay kada kayo? Juan, kaigme. No kasta nga roda, agsagana kayo. Tarautin tayo itamat laeng. Sigurado kayo kadi iti dayta, kaigme? Juan Rafael, naibusan ti pasensya ken kuana. Alangarod kaigme. Ibaga kadagiti kakadwa. Juan Rafael, di nagayam patpatsen dagiti bagbaga tayo ken kuana, ha? Kat, kaano nga rot ti iraraot tayo, kaigme? Iti kabiitan na panawan. Saan tayo nga ibaybayag pay? Juan, kaigme. Ala, agin sayo tayo manan. Tay saganaan tayo, ti iraraot tayo. Umadanin ti panangisayang kat tayo iti plano tayo. Kontra iti San Nicolas. Kang runaan dayjay apang lakayanda. Juan manang. Nga maapayakas lagi ka makait na ading ko. Awan dito manang. Ibagam kanya, di ka madanagan. Jak idandanon kadagiti kakadwa tayo. Simple lang matkit ida ito abanag, manang. Anya nga rod dayta. Nakitak ti anak dayjay alakay. Sabalit na nariknak, idi nakitak. Anya? Jak ilibak manang. Nakariknak iti pan nakakonsensya. Ken asi kadakwada. Ay. Apay nagsinay kayo? At ka di parikot? Awan ading ko.
Normal na day ta amarik na tayo. Nang runa, no adalat ta kinasaya at iti kaunggan tayo. Ngamkas iti na kunak, adakan iti daytoy a grupo. Isungawanin ti maramidam, no di sumurot iti amin apagannurutan ditoy. Ken amin abilin dagiti leader tayo. Wan manan. Kat namnamak adi mo ibagbaga ka dagiti kakadwa tayo timbagak. Wan ating ko, namnamaam dayta. Apay ngay, Rabiin, gamawan pa'y ni Tatang. Sakit na kapigpig sa titudo. Wan nga rodlo ningking. Imbag tayo malatiwak dito'y kalapang yo. Iti kasta, adakad wang. Wan nga rod, katagyaman na ka. Madanagan na ka talaga. Italaang anarabyan ni Tatang. Ang mga no inururay na ako maksot titudo. Imposible. Oray nakapigpig sa titudo. Agawid adagos day jay. Madanagan na ka talaga, Rowena. Agkalma kalaan. Sumangpat tulat ta ni Tatang mo. Madanagan na ka talaga. Nakarkarukot ng nagkuti saritaan da idikan ni Tata Istong. Naan niya? Bilbilinan na ni Tata Istong. Ano adda kano daka sa mapasamak kan kuana. Di na kano baybayan ni Tata Istong. Anya? Juan, kasta timbilin na. Isungag lalaok ni Marikrik na kan mapampanunod ko ita. Ay, makapadanag matay ta. Pangasim, kadwan na. Mapantaag kamang kada Tata Istong. Tasapulan da kuman ni Tatang. Kabsat Punso! Ayan mo! Pangasim, tasumungbat ka kumano at da ka dito'y kabakiran! Anya katan tinapasamak kan kuana. Huwag nga rod. Italay nga napasamak da ito'y. Wan nga rod kabsa. Isa madalagan una ay jay balasang na. Bakit di ata mo na tinararamid na kat nagpatulong nga dagos ka na tayo? Wan nga rod. Ay, imbag ka napigsaak pa'y laang. Kat kabailak pa'y ti sumursuraw dito'y kabakiran. Huwag nga rod. Mala, ijay ti pagturungan tayo kakadwa. Ha? Mabait lang kakadwa. Kasla tao jay nakadasay iti day jay abanda. Wan at may saw kabsat Istong. Ay kakadwa, asiggan tayo. Kitain tayo no asino day taan nakadasay. Asino, tinakita daan nakadasay. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kanitimot direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, saan ang malipatan ni Luningning ni Rafael? Ngampilit nga inwaksina iti isip na. Saan mat ang namingga dakaigme ang nangalalo ko'y kanipunso. Amang ibingay iti sanikwada. Ngam kanayong dalaeng amapaay. Iti may sa arabii, madanagan ni Luningning, gaputa saan na amapasangpet ti amana. Isuan nagkiddaw da ito'y iti tulong kadag iti kabaranggayan da. Tapno sa pulenda ni Tata Punso. Papagayam, denggan nyo ti tuloy ti serye tayo itaalawas. Anapaulwan, Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kakadwa, umay kayaw. Kitain tayo no asino jay nakadasay ijay abanda. Wan, sige. Ay, aday ta. Ha?
Ni Kabsat Punso! Ay, Iso na ito'y nakadasay dito! ay na, kapsa punso. Ay, nakaditi ka pasama ka. Ay, Kas nasaanan nga agang angas. ay kakadwa! Saanan nga kang angas ni Kabsat Punso? Yeah. Ay, limami isang tibagina. Ay, sos! Natayan ni Kabsat Punso! Tatang! Abay ang pinanawan ng matan. Awanan ti sir bitibiyag ko tawan ka matan. Luningning, gusto day tan. Di ka matlag sardahan ng sangsangit. Nagsakit na hindi na pasamag, Rowena. Kasaluag maitan. Awanan ni tatang ko. Patip ka rin di pa kinakam mo. Nasakit man. Ng anya nga rin di mabalin tayo. Diyak may nadawat di sakit ang marikriktag. Nabigsapay lang ni tatang. Namapoy ng inaramid na kaskoy na di kaskoy. Dagiti awalan asya sa tao. Luningning, gusto. Tay talagsang sangit araramida mo. Mawata ko'y naapoy ang kastay timbaga ni tatang iti ka ni tata istong. Nakastay gayam di mapasamag kan kwa na. Luningning. Ita, taawanan day di Kabsat Punso. Sikat ti sumublat adada uno dito'y ili tayo. Kabsat istong. Ay, awanin ti pagpilyak. No di ti umanugot latan. Tajakmet kaya ta mabaybayan ti ili tayo. Tata istong, nanais ka. Kastoy ka dilatan. Baybayan tayo ka di nga aramidan dalatan kadagiti pada tayo at tao ti kayat na nga aramidan. Luningning. Adun ti naisagmak nga po kadakwada tata istong. May saditan ti amak. Urayan tayo kadipay. Nga adupay ti mabiktimada. Di tayo itulok, Luningning. Ilaban tayo, ti karbengan tayo. Rumbang lang tata istong. Tapno agsardeng mo't kumanday ti ama paspasamak. Kasanon to pay dagiti sumaruno a henerasyon. Kasanon to ti masakbayan da. Ay husto ka, Luningning. Iso anas kan nga agtitinulong tayo. Rafael, adda ka manin dito'y sirok ti dakala kayo. Apay, adda ka di pampanunutan? Pampanunutak di pinarmak mi alakay. Kenti anak na, manang Ella. Ha? Jak ilibak manang. Ad-adda na makariknak iti asikan pan nakakonsensya. Makitak nga rod ti tarupam. Ngam awanen ti maaramidam ading ko. Kaputan alpasen ki amin. Rafael. Kinapudno na. Sipod nakitak dahi balasang. Kasla nagbaliw tiriknak. Ha? May bagak pa yan, asa na may parabang ti simbrakak. Sana rumbang agibalas tayo iti sa bali atawa. Gapulaan iti sakit tinakam tayo. Talaga sa balikan, Rafael. Ngam agan-anad ka. Taamangan no day takit diti pa kaisagmakam. Manang, Kanayon kumaalag-lagi pamading ko. Anarigat akontraan dagiti kakadwa tayo ditoy. Kan saan analakati sumina iti daytoy a grupo. manang, Agpaggat ti biyak tayo. Ang mga nudumteng to ti aldaw. Nga ano penda tayo dagiti kalaban tayo. Apan nakabagi ti lintag. Luningning, panagkunat. Saan kan anatalgad ito'y kalabaw yu? Ha? Narigat mo agmay may saka dito eh. Iso ano kayat mo?
Sumurot ka na di kalapaw mi. Taijay kan nga agnaod. Agyaman na Rowena. Kinapudno na. Makarik na akmutan iti panagamak dito eh. So, sige, mayatak. Sumurotak kada kayo. Basta maanusan daklakit di. Da tayo ti agtitinulong, luningning. Agyaman na Rowena. Amom, kasla mapukpukawan akon itinamnama. Gaputa si siyaklaan tinabati kada kami a pamilya. Ngamnas kan lang agbalinak anatibkal. Luningning. Tumulong ak alumaban para iti masakbayan. Anya. Agadalak mo't iti self-defense kan panakirangat. Tapno masalak ni bakti bagik. Kan tapno makatulong ak no addaman dumtag manan ariribo. Kaigme, Oh, apay, Rafael. At ka di magam, adda, kaigme. Ngam, maamakak. di ka agamak amang ibaga, Rafael. Ibagam latan. Panagkunak, kaigme. Nasaysaya at sa, no sumuko tayo laangan. Anya, Wan, kaigme. Takaslaawan ti waya-waya tayo dito eh. Kantap no saanen amanayunan tayo ti basol tayo. anya. Agtantanan ka, Rafael. Nalalaing ka pa ikit din ngam itisyak. Ha? Tanya ti kayat mo apagparangan. May balod tayo, kat agikaro tayo iti tungpal biyag, iti pagbaludan. Nasaysaya at siguro dahi ta, kaigme. Ngam ti agnanayon anakalembang tayo latan dito eh. Apay, agbababawi ka ka din na nakikapang kada kami. Kaigme. Siguradong lang, Rafael. Kat di ka agarami di tijak magustuhan. Kamangan no sumaruno ka itilakay nga impak ni tayo. Day tantumot ngamin, Rafael. Agin lalaing ka. Ha? Nangalaam itilaing kanturad mo, amang ibaga kan ni kaigme. Asumuko tayo latan, ha? Anya nga rin ti katawaam, lagman. Ha? Sikatikat katawaak, Rafael. Kasla ka ngamin kalalaingan unay. Anya? Di nakpagpungtutan si kalagman. Tadumanog ka pa eh. Day, tati maiparbangkan ka. Tikunan, palabsak ti inaramid mo. Talaga pagpungpungtutan na ka. Sumartang kayo! Ha? Asino tinang ibagang aglaban kayo atwa? Rafael, Lagman. Pasensya kayo lakaman, kaigme. Nakapungtuta kinilagman. Isuan na danog ko. Kaigme, ni Rafael ti muna di manog. Binalas ko lang. Tanya ti kayat yo apanagnagan. Kayat yo nga ipakita ti kinalain nyo, ha? Pasensya kayo lakaman, kaigme. Ikarit, sana na maulit. Oh, apa di kag sao, Lagman? Pasensya kayo, kaigme. Ngamsan asyak ti nagbasol. Ni Rafael ti muna di marop. Awan bibiyang ko no asino tinagbasol kada kayo adwa. Basta di kayat ko, sana na maulit pa daytoy. Jak kayat nga daaga apa kadagiti kakaduak. Wen, Pangulo. Ikarit, jakon ulitan. Saan na maulit, kaigme? Rumbang lang. Iti pudpud no arangat ti pangipakitaan yo iti kinalain yo. Saan ket aditoy? Naawatan yo! Wan, kaigme. Wen, kaigme.
Talaga gaya mga agad-adal kan iti panlakirangot, luningning. Wan Rowena, narigat nga masapul nga anusak. Tano na adal kon, awanan ti parikot. Wan mo't kiti Diyakon pumanaw dito ili tayo. Tatumulungak amang salaknib iti ili tayo. Tapno awanan ti makastrek pa'y akalaban. Anya? Diyakon palabsan tinapasamak iti amak Rowena. Saan amak punas ti sakit tinakam ko gapoy tinapasamak. Di ka agimula iti sakit tinakam, luningning. Amang ano day ti pakaisagmakam. Diyaka mo Rowena. Basta, nasakit tinakam ko gapo iti napasama. Luningning balasang ko. Agan-anos ka kuma, nga uray awanan dagiti naganak mo. Uwan, nanais ka. Kasta talaga ti biyag, balasang ko. Ado, ti saan tayo ang mapakadaan, apaspasamak. Diyak ilibak nana. Dumtang lata ti panawan, akasla kumapoy ti pakinakam ko. Ngam ikagkagumaak ti agbalin, anatibkar. Patibkaram ti pakinakam mo, balasang ko. Di mo baybayan ti bagim. Tapno baragsakan batla ang dagiti naganak mo, amang buibuyakan ka. Wanana, may salangamin ti kayat ko kumamapasamak. Kanti kanayon ko adawatan. Ti agbiag tayo kuma itilinak kan kapya. Luningning, adda ka madgayam dito paraangan ang nakatugaw. Wan Rowena, buy-buya at ti ilalanag ti init. Ha? Kaya't ko arik na ang tinalamiis apuloy ti amin. Nagmayat nga agpaisoan niya. Nakataltal na. Wan nga ron. Kuma, amin na paspasamak ti biyag kat mayarig iti init. Lumnat tunggal malam, ngam sumingising tumanan iti agsapa. Kat ipasimudaag na ti baro anamnama. Ha? Kasta kumamot dito ayan tayo. Dumtang kuman ti aldaw nga aggibos amin asan anasaya at pasamak. Kat dumtang ti bigat, anap nuan ragsak. Tap namang agtayumat kumati panagkanta dagiti ubing. Kan tinaragsak apa nag-iistorya dagiti umili. Saan kat ati panagdanag akanayon ti rikrik naon tayo. Kan dagiti laang kanalbuong ti kanayon tayo amang mangag. Ay. Dumtang tulat taday ta agundaway. Ti agbiag tayo anaragsak. Saan man nga ita? Ngam dumtang tuday ta apanawan. Sapay ko mga rod, Rowena. Luningning. Saan ang mapunpunas iti panunot ko dagiti tattao akillo ti aramid da? Di da nga ta ilalaon ti panawan. Nga imbes ko mga agaramid da iti nasayaat. Kat saan man? Ay, ala, bayamon. Saan mo idan apanunutan, luningning? Malagip ko man nandiyan na istoryak idikan ka. Uray na lingdan ti rupa na. Ha? Amok nga ubing pay day jay. Sayang ti biyag na, Rowena. Ha? Sayang at talaga. Agtokyad tiriknak ang mga ramid iti imbili ni Kaigme, manang. Apay, anya ka di manan ti ipaaramid na. Kamagan mi kano ti anak day di lakay punso. Ta iso ti apan tayo. Tapno agpaituray dagiti tagasan Nicolas kada tayo. Anya? Wan manang. Day tati kaw dyan abilin na kada kami. Iso apagsagsaganain na kami. Ay, kasla kumarkaron ako markaro ti mapaspasamak aling ko. Pudno day tamanan. Mariribo kanak. Ngam oray agtukyad tiriknam. Nasten asumurot kamatlaan. Wen nga rod. No daduma, mapampanunot ko pa yan ti aglibas. Ngam, amangan no tsak baligi. Di kag dardarasudo sa ating ko. Aguray ta iti umno a panawan. Addan tugon daway ang makapanaw ta iti daytoy alugar.
ti grupo ti lalaki nga umay ditoy. Wala pa sa nangning. Ti kunam ka di kat makapanaw ka. Kontan na! Di na taklat! Luningning, lumamag ko! Ruwen, panawan na kito yan! Tarasam! Nga mo! Agawaam! Ito'y fight! Anay ko! Kakanwang! Kamatan niyo! Di na paligyan ang kamagkanyak! Yan! Sumurot ka langin kada kami. Tapno di kan madaksa. Ibatan na! Di kan makapaluspos pa. Iso sumurot ka langin kada kami. Hawanan kayo iti asi! Babae lang tiyamoy o labanan! Tata Istong, agawaan nyo. Ingkay arayatan ni Luningning. Ay, apa yan? Balasan ka. Ada na sa laumi ang grupo dagiti lalaki, tata. Kat nakamagda siguro ni Luningning. Anya? Limaban, isa ang nagtarayak matay. Ngam, amang ano nakamagdan. Alang harot balasan ko. Ingkadanunan dagiti kakadwa mababae. Taing kami kita ni Luningning. Bareng maispalmi iti paggaan. Timot nakaipupukan ni Luningning tikit kita ang Rafael. Jak makaid na, manang. Ang mga no pag-aramidan da iti dakas. Saan mat siguro? Takunada nga iyak pandala ang kadagiti taga San Nicolas. Makonsensya ak, manang. Barang umanugot iti kayat tada kaigme. Ket awan ti dakas ang mapasamakan ka. Sapay ko mangarad. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa niya. Makonsensya ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Makalibas nga ta ni Luningning iti pan nakaibalod na. Anyama ti agur-uray agasat ken ni Rafael. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas a napaulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Timot nakaipupukan ni Luningning tikit kita ang Rafael. Jak makaid na, manang. Ang mga no pag-aramidan da iti dakas. Saan mat siguro ating? Iyak pandala ka no? Sapay la ko mangarod, manang. Barang umanugot iti kayat da kaigme. Ket awan dakas ang mapasamak. Sapay la ko, ma. Napintas ngagpaiso ni Luningning. Nakain-inosente ti rupa niya. Makonsensya ak. Kan madanagan ak. Anya nga tati pagbanagan na dito'y kuta. Masapul magbalinak ang ating kar. Tapno makalibas ak dito eh. Amo kasaan analaka. Gaputan nakakawarak. Ngam ikarigatak. Ikagumak na ikatunti kamar ko. Tapno makalibas ak dito eh. Anya ti aramidan, si ka babae? Ha? Di mo gamden ti aglibas. Amangan numatay ka, adi na oras. Awan umasping iti kinadakas at tao. Oh, tinuperaan na? Korang pa dayta. Ikatanyo ti kawar ko kat makilaban kayo kanyak iti patas.
Kasta gayam, ha? Huwag ikaro kayong to! Anya? Dakas kayo! Panawan ka man laangan. Tamangan no mapatay ka pa'y! Itakan! Pinatay na lang arudan ti amak. Kastoy pa'y ti aramida na kanyak. Awan basol mi ka nakwada. Tapno aramidan na ti kastoy ka na kami. Sika, babae, mangedeng kan, tapno makarukat kan ditoy. Ha? Talo ti mabalin mo a pagpilyan. Sumuko ka, kat alukuyam dagiti kailyam ngagpaituray da kada kami. Wano makigrupo kan kada kami. Wano, agtalinaid ka abalod mi. Pangaasiyo ko makaigme. Kasyandak. Kakasyanda ka. Iso nga ro da pagpilpilyan da ka. Umanugot ka nga minan, iti kayat miya mapasama. Saan? Husto ko mamatan. Umdas ko man dagiti tarakan kan mo lami ngay nalalayo iti kalabas. Anya? Agpagpakaasi ak. Kasyandak ko ma. Ha! Nunatanggan lata ti ulom. Agtalinaid ka nga rod, abalod ditoy. Kaya tama nga no nakarkaro pa ti aramidan mi kan ka. Saan? Pangaasiyo. Gusto ko man di pa nang parparigat yung kanya. Nunatangkan lata ti ulom. Ang mga nudakdakas pa ti pagbanagam ditoy. Kaya tawan di makalapad kada kami. Iti kayat miya mapasamak. Sige, napakaragsakan nyo di mang parigat kanyak. Gudasan dakon, tapno mapnag kayo! Sino ka? Siyak ni Rafael, Luningning. Ha? Di ka natagari. Di daan mo asim rakak dito'y nakaipupukam. Pangasim, di na ko mapagaramidan iti dakas. Di ka matanagan. Adak dito'y. Tapno makigayim kan ka. Anya? Wan gayam. Adda imot ko amakan. Agawa maakanan da ito'y. Tapno di da makita. Di ka matanagan. Nalinis da ita. Inyalaan kan. Tamok asang kabasit lang ti ipakpakandakan ka. Agyaman nak. Pangaasim tatulungan nak. Alukuyam dagiti kakaduam. Tapno palubusan dako na pumanaw dito eh. Jak may kari amalukoy ko ida. Ngam padasak, Luningning. Tulungan ka. Tapno makalibas ka ditoy. Apay ka di, Rowena. Agsangsangit ka manan. Pampanunutot ni Luningning, nana. Sa dinungatan ti ayan na ita. Huwag nga, Rod. Abangan no kinumag dagiti rebelde. Sabay ko mo to saan? Kaasimat. Ay, huwag nga, Rod. Ay, ang kapsutak no pampanunutot ti mapasamak. Ngamrumbang laang agtalinag tayo anatib ker. Tapno makaiwayat tayo iti pamuspusan. Tapno mabirukan tayo ni Luningning. Una yan ti kastoy, nana. Kanayon lata ka di akastoy. Awan nga tati pagbaliwan ti amin. Diyak amaw balasan ko. Tasaan tayo mo't nga mo. Noan niya ti sumaro no ang mapasamak. Di tay amaw ti masakbayan. Nakidaw tayo ni titulong kadagiti pan nakabagi ti linteg. Isu husto ko man ti panagdadladingit mo, Rowena. Tatay Stong. Binagaakmet tayo dagiti kakadwa tayo. Ngagridam da. Tapno kanayon da nakasagana no addaman dumteng ariribok manan dito'y ili tayo. Awan, Tatay Stong. Barang agibos ko man ti kinadakas nga agraraira dito ili tayo. Bareng, balasan ko. Tata, diyak pa yan makaturturog amang pampanunot ka ni Luningning.
Italak tayo ti amin kadagiti pan nakabagi ti lintag. Agkalma ka lang. Tapno makapagpanunot ka na sayaan. Wan, tatang. Wanya, nakasagana tayo matsiguro aminan. Bumaba tayo manan ni Jepatan. Awan ti bati tayo nga uray maysa kadagiti tarakan kan murada. Ket no adaman lumaban kadakwada. Di kay agpangadwa amang pasag kadakwada. Laglagi pa niyo dagita bilin ko. Ken masapul nga awan ti agpaabak kada kayo. Naskan na kumpleto tayo ang makasubli dito'y kuta. Ala! Agtignay tayon! Katagraman kwartada! Alaan tayo! Ay naibus man ang dagiti tarakan tayo. Ado tinapukawan iti kaldeng ken manok. Kat amok adagiti armado manen ti akin aramid. Kastoy kadilat, tanana. Agpaituray tayo kadagiti kilo ti panunot da. Aguray tayo iti umno a panawan, balasang ko. Taagingay ta. Awan gaway tayo, no lumaban tayo. Ay, kastoy latan ang kanayon. Apay nga taa di may ibus dagita adda ka sa tao. Aduda, kat narigat amarpuog ti grupo da. Malagip ko man ni Luningning. Ang mga nonya tinapasamakan ko, ana. Dawatan tayo asapay kumata saan anaan-ano ni Luningning. Kat dumteng to ti aldaw, makaawid asibibiyag. Kastoy kumakanayon. Tunggal rumaot tayo. Ado ti maala tayo atarakan dagiti umili. No kanayon da kadenggan awan ti parikot. Iso atong palan nyo amin ngay bagak. Tapno kanayon tayo ngagbaligi. Nasaya to kasta. Takas iti kanayon ko ngay baga. Asino man atumubngar kanya. Kan sana sumurot kadagiti bilin ko wano paganurutak. Jak agdwa-dwa amang gudas ken kuana. Pangulo! Amumiday ta, Pangulo! Inton rabi, agiinom tayo. Agraragsak tayo. Adumanan tinasamsam tayo atarakan dagiti umili. Kanat dapay na ala tayo akwarta. Pangulo! Mayat na, Pangulo! Ngamita! Aginana tayo pa. Apay ngay may kadito'y na kay pupukak kat adalaman ti rabi. Da kami tinapos nga agbantay kan ka. Iso anakastrekak manen dito Luningning. Kasta ka di? Umay ko ibaga anasken anakasagana ka akanayon. Tanyaman nga oras. Aglibas ta. Saan ka kadi amadaksan iti day ta ka aramidam, Rafael? Tinapatag kanyak. Kat makalibas ta ditoy. Apay anak igrupo ka kadagiti tulisan. At idug asalaysayan, Luningning. Nga may salang ti may bagak. Agbababawi ak anak ikapang iti daytoy aggrupo. Naplano tanti amin, manang Ela. Wan, Rafael, ating ko. Intun rabi, ilibas ta ni Luningning. Kat umadayo tayo ditoy. Sumuko ta kadagiti pan nakabagiti lintag. Kat agpatulong ta kadakwada. Wan, Rafael, kasta ti aramidan tayo. May sa kadagiti mang bantay kini Luningning inton rabi. Kat agsipot ka na imbag. Kan agsagana ka. Nasken ngagbaligi ta iti daytoy aplano ta. Matungpal, Rafael. Sige, kakadwa. Agraragsak tayo ita. Inuman tayo ti arak aginatang nilagman. Un Pangulo! Uminom tayo. Adu ti pulutan tayo. Tapinartida Rafael ti talo akalding.
Alangarod! Irugi tayon ti uminom. Agreneg tayo iti arak. Nabartakan dagiti lalaki dito'y kota. Dagiti matpadak a babae. Narnakandan. Nagtalagdala unay. Manang Ela. Aggunaytan. Wan, nakasagana akon. Agsipot ka. Tayo nakrok atan ni Luningning. Aday ta. Naikat kunti kawarkan ka. Agyaman ka. Agawa. Rumwartan ditoy. Agawaan nyo ti magna. Ang mga nuad na nakadlaw ang nakalibas tayo. Nabanong ka ko. Ngam kabala ka. Ikagumaan tayo ti makaadayo dito'y. Nakadayo tayo matkid din iti kota. Ngam delikado lang ta. Numadukta lang da naglibas tayo. Dahita ti si Bubukal ang napasamak, sir. Isot ga po na nag-surrender kami kini Rafael, sir. Nagbidot kami ang nakikapeng kadagijay atulisan. Pangasiyo, sir. Da Rafael kan manang Ela tinang tulong kanyak ang makalibas. Tulungan nyo kumaida. Saan nyo kumaida adangran dito eh? Sige, di kagdanag. Ta saan daaman anon ditoy. Nasaya at mat, ta nagdisnudo da asim mo ko. Wen, sir. Kat nakasagana kami amang ikaro itinagbasulan mi. Nakasagana kami amang isuro iti lokasyon ti kuta mi, sir. Rafael, kadwak ni Nana Lourdes. Nagtungpalak itinakunam amapanak iti barangay yo. Tasarakak ni Nana Lourdes. Agyaman ak Luningning. Ay una yun, Rafael Baro. Ta dito'y kamutin pagbaluda na makita. Daytoy katiitin ako na midi kanya kasapulan. Kayat ko ti agibales. Gapo iti ipapatay ti amak. Ngambidot ti sinara ko, Nana Lourdes. Awan gayam na sayat amasakbayan nga ipaay kanyak. Tiin kadang ko asuruten. Takarsel mat gayam tinang iturungan na kanyak. Ala, sana bali, Baro. Takal pa sana maikarong tinagbasulam. Makarwar kabot lang dito. Awanan lagi ti pagbutbut ngan tayo a rebelde, Luningning. Natilyo da amin nun. Dagiti daduma, natay da. Gaputan nakirangot da kadagiti pan nakabagi ti lintag. Wan Rowena, nadamag kumot dayta. Nasaya at mat. Kat ita, awanan ti parikot tayo. Sayang laang, taawanan ni tatang mo. Sana bale, taagi karong dagiti nang patay kan kuana. Agyaman na ta si marungkar ka manan, Luningning. Agyaman ak Luningning. Tayo ti likodan tinagbasulan ti grupo mikan ka. Sarsarungkaran na kami lata. Saan ka nagimula iti sakit tinakam kada kayo? Gaputa amok mo ti gapuna. No apay anak ikapeng kayo iti tulisan. Sapay ko mata panunutan yon ti masakbayan nyo. Agsingsingpot kayo diti pagbaludan. Tapno saan ang manayunan tinagbasulan nyo. Aramiden mi dayta, Luningning. Naamiris ko ang nagdarasudo sak iti pangedeng ko. Ita, pagbababoyak launay. Sayang. No kumasan apa nagibalas ti pinanunot ko iti. Saan ko maapagbaludan tayan ko ita. Naituloy ko kumati panagadal ko. Sana bale, tinasken kat nakaamiris kayon. Kat baliwan nyo ti mangrugi. Kat may saka nga inspirasyon ko, iti panagsingsingpat ko ditoy. Luningning. Rafael? Uy, sabalin sa dayta. Ngam, sa bagay, awandakas na. Dayta tipod no amarikriknak. Di kagdanag, Rafael. Kanayon kayo asarongkaran ka ni Manang Ela. Kat ibagakan ka, akaraman ka iti plano, iti masakbayan. Ay na, makapaapal kayo matado. Uray si ka, Manang Ela. Karaman ka mat iti karkararag ko.
Ngamin, nagbalin kan apagayam ko. Agyamanak, Luningning. Agyamanak, Luningning. Ikari, agsingsing petak dito'y pagbaludan. Dumtang to ti aldaw, amakarwar kayo dito'y pagbaludan. Kat agkakadwa tayo manan. Kat awanton ti dagansan iti barukong tayo. Gaputan na punas aminan. Agyaman kami iti dayta na saom, Luningning. Intay nga rod agbalbaliw. Kat isaganaan tayo ti para iti masakbayan tayo. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, paulwan. Karsel, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Nagparangan, dagiti papagayam yo iti radyo, akas kada, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Pacler, Jonah Ribotazo, kanto'y pagayam yo, Joffer Basit. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'ing estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna a serye. Ti istorya tayo itaalawas paulwan. Karsel, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Agbayad iti nangina, dagiti nagaramid kan ka iti gastoy, tatang. Anya ka di dayta sasawam anak ko. Basol dagiti agpambantay di pagbaludan da ito'y nanang. No kumadida binaybayan ni tatang, saan kumagastoy tinapagteng na? Anak, naatake ti amam iji pagbaludan. Iso anak tay, katawan ko mati pagpapasulam. Kan basol damanan, gaputay balod da ni tatang. Anak, Awan basol ni tatang, nanang. Isulang tinsuro dadadawalo ti panagtakaw iti. Rumbang ka di dahi ngay naramid da, nanang. ala, huston anak ko. Di mon panunutan ti napalabas. Aklo nang nga awanan ti ama. Kat mga baruan ta. Nanang. Anak, ti masakbayan ko matipanunutan ma. Kastamit ti agda. Saan at napalabas? Basta, nanang. Agbayad iti nangina tinakabasol kay ni tatang. Tata, apaya di ka matatao dito'y balay? Pasensya ka, anak ko. Makumi ko magtumot ngamin iti trabaho. Tatang, Sana bali tatunggal awan trabaho. Agaw awid akmat tapno umay kayo iliwan. uwan tatang. Kahit agsingsingpat ka, anak ko. Di ka agsubsubag. Uwan tatang. Ken di mo pagungungtan ni nanang mo. Nuda kayo laang ti agbati dito'y balay. Uwan tatang. Nasayaat no kasta, anak ko. Denggem amin apam magbagakan ka. Tati ubeng nga amo na adumngag kadagiti pamagbaga. Kat maadaan iti naranyag ang masakbayan. Uwan tatang. Laglagi pagto amin dagita pa magbagayo kanya. Nanang, adda ako na nagkapoy di pagadalan. Ni, apay asan na sumungbat. Rimwar nga ta? Ha? Nanang! Nanang! Anya din napasama ka na kayo! Nanang! Ha? Nalamiis ti bagina! Nanang! Nanang! Unay, nanang! Apay
binanawan nak. Kita kayo lang tigad kadwa ng agbibiyag. Saan ka di nga nasakit ti inam iti puso, baro? Wala na. Amangan no na atake iti puso, idinadanon mo anak kadasay. Apay akastoy nana. Apay. Rafael Baro, Awandan nga agpadpada. Awanan datatang kananang ko. patib karang tinakam mo, Baro. Saan mo bali tadaak dito'y? Saan ka baybayan? Agyaman na, nana. Tata, may bibusan dagiti tarakan tayo a manok. Pato kas kada kalding. Ay, wan nga raw anak ko. Apay ngamin nga itultulok yu, tata. Ay, narigat anak ko. Awan tig-away tayo kadakwada. Ay, Aganos tayo anak ko. Tinapatag, kat saan da tayo asaksaktan. ngam lugi tayo mo, tata. Kandakal a perwisyo itada kada tayo. Agasan nyo, isuda ka na yun ti may ranranod kadagiti tarakan kan mula tayo. Kasanon no dumtang to ti aldaw. Ultimo balay kan sanikwa tayo kat almanandan. Saan mat siguro ang mapasamak dayta, anak? Sapay la ko mga rod, tata. Sapay ko ma. Rafael Baro, anya ti planom itibiyag mo. Agiskwela ka kumamot. Diyak amo, nana. Saan ko ama ipamaysa ti panunot ko? Anya, Wala na. Ngam saan nabale? Panunutak ana imbag. No anyang agpaiso ti kayat ko ama pasamak iti biyag ko. sipod na ulila ka. Siya kung tinagbalin nga amakan inaam, Rafael. Kat kayat ko kumaan na saya at matipagbanakam, Baro. Nana, Kan nagkariak iti inam at ikabaybayan. Iso apang nga asim ko matag singsingpet ka. Kat pasaya atam tibiyag mo. wala na. Katagyaman ak iti panang ipatagyo kanyak. Wan, Barok. Patpatgan ka unay. Iso apang nga asim ko ma. Tadi mo tagidaksan no sang kaulit ko ti ibagbagakan ka. Maawatak, nana. Darasam ti aglabaruena. Ang mga nodaman ng dagiti grupo ti lalaki kat maabutan data dito. Ay, wan nga rod, luningning. Mabutbutan nga. Uy nga rod. Kaslawan mo tan waya-waya tayo gapo iti mapaspasama. Wan nga rod. Kasanuatan, no kastoy aginggat inggana. Kasanon ti biyag tayo. Diyak mo, Rowena. Diyak maawatan no apay akas ti mo tan dito ili tayo. Nagadudag iti grupo ti rebelde. Kat no maawanan da iti kanan. Dagiti tarakan kan mula tayo ti pagdiskitaran da. Kat da tayo ti nakakaasi. Uy nga rod. Saan lanam na minsan nga inala dadagiti mula kan tarakan mi. Awan na balinan ni tatang. No di, intulok na latan ang alaon dagiti grupo ti lalaki. Kasjay nga taa ka na yun, eh? Diyak mo, Rowena. Ngamsapay ko ma. Tagpating gamot tanday to'y ang mapaspasama. Tatang, mabutbuto nga kung iti mapaspasamak dito'y lugar tayo. Di ka madanagan, anak ko. Saan tayo amaan ano? Kasano no kastoy akanayon? Kat dumtang to ti aldaw, ang makasalaw tayo kadagiti dakas at tao. Kas itinakunak. Saan tayo amaan ano? No saan tayo idaalab-labanan? No adda ti mabalin tayo nga itid kadakwada. Ipaay tayo latan. Ay, Wen, anak ko. Anos laeng. Agpatinggan to matlaeng ti amen. sapay ko matatang.
Tadyak kayat adumtang to ti aldaw. Ama pukaw tayo ti amin, gapulaang kadakwada. Talaga nga adong ti perwesyo nga itad dagiti tulisan dito'y ili tayaw kabsat istong. Ay, wen nga raw, kabsat punsaw. Ngam no lumaban tayo. Amang ano di tayo ida kabailan. Talaga nga awan gaway tayo. Gaputaman mano tayo laeng nga agindag dito'y. Wen nga raw, kaasino bilang dagiti mairaman. Nang runa dagiti nataengan. Ubing, kan dagiti babay amadangran. No bilang ta aglalaban tayo. Ay, awan nga rod kabsat. Isu anasay-saya at siguro no agulimag tayo latan. Tapno saan na tayo nga ananwan. Way na kabsat punsaw. Hangem kasanon no kastoya ka na yun. Saan mat siguro kabsat? Mang panunot tayo iti wagas. Tapno mapasardeng tayo ti saan anasaya at amapaspasamak dito. Ngam rumbang asaan tayo nga agdardara sudos. Tapno saan tayo ang maisagmak. Agad, wen kabsat. Luningning, awan ka di planong apumanaw di ti lugar tayo? No dadong ma, kayat ko ti pumanaw. Tapno mapanawak ti gulo dito'y. Kasladyak mo't laang kabaulan. Apay? Diyak kaya tapanawan dananang kantatang. Tano pumanawak, awan ton kadkadwada. Buwan matkik di Diyak tumat la makaid na no panawak ida. Ngamin, isudan tumat laang ti kanayon ko apang panunutan. Narigat nga agpaiso. Iso nga anos talatan. Kapilitan. Barang magunod tayo matlaang at tilinak kan kapyakal kalikaguman tayo. Wan nga rod Luningning, sapay ko ma. Apay, Rafael Barok, kasla na unag ti pampanunutom. At dalaan pampanunutak, nana. Anya dayta, ibagam barang matulungan ka. Ibagak to? Apaman ang makapagdesisyon akon? Ha? Wanana. Ngam sigurado ka kadi apagsayaatan dayta, Barok. Wanana. Mala, panunutom anaibag, kat ibagam to kanyak no anyaman dayta planong. Wen, nana. Anya, di mawat manan itibagas na kitawan ser-serbina at tao tatang. Shhh! Di mo pigsaan unay, anak ko. Ang mga numangagda ka kat madaksan ka. Kasano? Makapauma tanday tang aramid da. Awan ti mabalin tayaw, anak ko. Anyangay, kat dito'y matlugar tayaw tinalakada adanunan. Anya ta nagpatulong tayo ngaminan kadagiti pan nakabagiti lintag. Nabayagan a pinanunot ko dayta. Narigat ko nakmanain, anak ko. Saan akas karina? Tatang. Agan anad kakit di, anak ko. Di ka unay agpailuyos iti guram kadakwada. Amangan kidimat, nuday tati pakaisagmaka. Adugaya manen tinapukaw at araken tayo, hindi na minsan alawas kabsat punsaw. Uwan kabsat, kat may saak dita. Inaladaman ang dagiti dadakal at arakan ko apato. Ay, unay matdagitan. Dagiti karuba, kalding kanaw, kan mulada, anat natang ti inalada. Ay, uwan nga raw. Inranada, idi kapigpigsaan ti bagyo. Dinundawayan da, ti kaawan dagiti akin mula ije talon da. Ay, kaasi tayo pa'y kabsat. Ang mawan mo't mabalin tayo. Ay, uwan nga raw kabsat. Ngam narigat mat no makirangat tayo kadakwada. Taanda na pasamak edi arangat. Ngam dagiti umili laang ti kaasay. Gaput awan gaway da. Nay, apa yun, Rafael? Sa dino ti papanam, Barok.
Ingkargamot amin ng abadom itibag. Nakapagdesisyon ako, Nana. Mapanak makigasang-gasat iti sa bali a lugar. Sigurado ka kadi iti dayta desisyon mo, Barok. Wan, Nana. Ala, palubusan ka. Ngam pang-asim tadi mo liplipatan dagiti bilin ko kan ka. Wan, Nana. Kan agan anad ka ijay papanam, Rafael Barok. Tapno di ka maisagmak. Adda siguro dagiti sapsapulak dito'y takabakiran mo tinadanon ko. Sapay lakuma. Ta sa anak amapaay. Kat mabiru kag ida. Masarakan nga ta ni Rafael dagiti sapsapulan na. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauwan. Karcel, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan, kan itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay